Nyob zoo rau sawv daws na, ntawm no kuv yog Kiab Tsab, kuv nyob rau sab teb chaws Nyab Laj qaum teb na yom. Ces hnub no twb yog hnub vas thib 19 hli 3 xyoo 2025, ces kuv yuav los teb dab Ntxwg Nyoog tus tub txib na. Tus no yog dab Ntxwg Nyoog tus tub txib, nws khav tias nws yog ib tug qhia Vajtswv txoj lus lossis yog ib tug xwb qwb lossis yog ib tug thawj coj ces nws yuav coj tau nej mus ntuj ceeb tsheej no, tab sis tsis yog, nws yog ib tug uas Falixais ntsej muag ncaj siab nkhaus xwb na yom. Ces yog li ntawd kuv yuav los coj peb mus mloog nws cov lus thiab, thiab kuv mam li los noog nws na. Thiab yog nws khav tias nws tau soj thiab taug tau peb niam nkauj ntxawm tau ob peb hnub na, nws yuav tsum muab kom tau qhov video hais tias nws tau tuaj nrog peb sib tham los, nws thaij tau video tias tau tuaj nrog peb niam nkauj ntxawm peb sib tham tim ntsej tim muag sib hais Vaj Lug Kub, nws yeej peb, nws txhais tau Vajtswv txoj lus lawm los no coj los tso rau ntawm nws tshooj YouTube dag noj dag haus no mas thiaj yog qhov tseeb os. Ho yog nws los hais lus qhuav xwb na ces yog nws los dag noj dag haus nyob rau saum huab saum cua saum no, nws yog ib tug los siv Vajtswv lub npe los mus dag noj dag haus xwb no na. Nws tab tom tuag tshaib, nws tsis tau mov noj lawm, nws yug nws cov niam txiv tub lawm ne, ces nws thiaj los muab peb niam nkauj ntxawm lub npe coj los siv dag noj dag haus nyob rau saum YouTube saum no kom nws tau nyiaj YouTube noj na yom, kom sawv daws tuaj qhuas nws, sawv daws tuaj nias tob teg rau nws kom nws tus YouTube nce nws thiaj tau noj no na, nws lub tswv yim na. Tab sis mas kuv qhia rau koj tias koj yuav kav koj tsis ntev na, kav koj tsis ntev os. Ces kuv yuav los tso na, tso nws cov lus hais tias nws twb mus taug tau peb niam nkauj ntxawm tau ob peb hnub no, nws paub qhov tseeb qhov meej no kom nws muab kom tau qhov tseeb qhov meej los na. Hu tuaj nrog peb tham tim ntsej tim muag, nrog peb pog ntseeg no tham tim ntsej tim muag, hais kom tau Vaj Lug Kub peb thaij video tso tawm rau teb chaws pom na, mas thiaj yog qhov tseeb os. Koj yog ib tug niag tub sab, yog ib tug dab Ntxwg Nyoog niag tub txib es tuaj tom peb pob tw hais peb xwb na, koj twb tsis kam tuaj nrog peb hais tim ntsej tim muag na. Koj tseem hais tias koj taug tau qhov tseeb qhov meej, taug seb koj taug tau hnub twg os, hnub twg koj tuaj ntsib peb niam nkauj ntxawm, hnub twg koj tuaj nrog peb zaum tim ntsej tim muag sib hais Vajtswv txoj lus qhov twg no, koj muab kom tau na. Kuv tso nws cov lus me ntsis ces kuv mam coj peb mus kawm Vajtswv txoj lus thiab Vajtswv txoj lus qhia li cas rau cov niag siab phem liam hiam na yom. Peb kuj muab taug tau qhov tseeb los lawm na yom. Es kom peb kev xib hwb txwj laug nej txhua tus uas nej tuaj pom pom peb sib hais ua nqe pem qees rau saum huab saum cua no mas tiag tiag lawm, nyob li hauv Vajtswv txoj lus yeej tsis tsim nyog peb los mus sib hais li no, tiam sis mas no peb xav paub txog qhov tseeb hais tias tej dej num no thaum Yom, ces nws hais tias nws twb mus taug tau qhov tseeb qhov meej os. Qhov thib no koj yuav tsum nrhiav kom tau qhov tseeb qhov meej tias koj twb taug taug los, taug mas tsis tau yog txhais tau tias tuaj tub sab cem rau saum YouTube saum no kom koj tau nyiaj YouTube noj xwb os. Qhia li ntawd rau koj os, koj lub ntsej muag ntawm koj tsis yog ntsej muag txiv neej, tsis yog ntsej muag neeg, ntsej muag tsiaj ntsej muag dev xwb na. Koj thiaj muaj cuab kav los hais cov lus dag na. Koj yog dab Ntxwg Nyoog tus tub txib na, koj los ua dab Ntxwg Nyoog tes hauj lwm na, koj los dag ntxias na. Koj los dag ntxias thiab koj muab peb niam nkauj ntxawm lub npe siv ua dog ua dig kom koj tau nyiaj YouTube noj rau saum no yom. Koj xav tias peb tsis paub no, peb paub ua kawg. Ces yog li ntawd koj yuav tsum muab kom tau qhov es koj taug tau qhov tseeb qhov meej na, koj muab kom tau pov thawj tim khawv tias koj tau tuaj nrog peb niam nkauj ntxawm sib tham hnub twg los, koj tau tuaj nrog peb pog ntseeg ntawm no sib hais Vaj Lug Kub hnub twg es koj yeej peb lawm los, lossis koj txhais tau lawm los, koj hais tau yog lawm los no na yom. Koj muab kom tau na, koj muab tsis tau ces peb tsis zam koj thiab, peb yeej tsis tso koj tseg li no. Koj txhob khav tias koj tau qhov, koj txhob khav tias koj yog ib tug thawj coj lossis yog ib tug xwb qwb es koj yuav coj tau cov ntseeg mus ntuj ceeb tsheej, lossis koj txhob xav tias koj yog cov nyob npuab koj cov txwj laug, nyob npuab cov xib hwb hauv lub ntiaj teb no ces koj yuav yeej no. Qhia li ntawd rau koj na, peb niam nkauj ntxawm sob lus uas koj muab tso ntawm no na, yeej muaj raws nraim li ntawd. Nej yog me nyuam noob neej xwb, nej twv ntxhias nrog Khetos peb niam nkauj ntxawm ces nej yeej yuav raug kev puas tsuaj li leej niam nkauj ntxawm hais os, rau qhov Vajtswv txoj lus yeej hais ne. Ces kuv yuav coj peb mus rau Vajtswv txoj lus na, tsis yog hais tias peb chim siab peb los hais os, tsis yog peb niam nkauj ntxawm lam tau los hais na. Nws yeej yog tus Tswv kiag, nws yeej hais raws nraim li Vajtswv txoj lus na yom. Ces peb mus rau Vajtswv txoj lus, rua koj lub qhov muag kom loj loj, yog koj hais tias koj yog ib tug xwb qwb nyob hauv lub tshaj ntiaj teb thiab koj yog ib tug uas coj Vajtswv txoj kev cai ces ntsia kom zoo na, lossis koj yog ib tug uas koj ntseeg ntseeg es koj tau qhov tseeb lawm no ces koj saib Vajtswv txoj lus zoo, saib Vajtswv hais li cas rau cov neeg siab phem liam hiam qias neeg los iab liam li koj. Koj muab tsis tau ib qho pov thawj tim khawv qhov twg los, tab sis koj muab tsis tau zaj video koj tau tuaj taug peb, tuaj nrog peb sib tham tim ntsej tim muag mas peb tsis tso koj tseg li ne, koj muab kom tau na, koj muab tsis tau ces koj muab tsis tau ces saib koj puas nqos tau koj cov lus hnub no koj hais tias koj taug tau qhov tseeb qhov meej lawm no na. Ces kuv yuav coj peb mus rau Vajtswv txoj lus kom nej sawv daws thiaj pom hais tias Vajtswv txoj lus hais li cas txog rau pab pawg uas yog dab Ntxwg Nyoog cov tub txib na, hais txog pab pawg uas ntxeev siab thiab tawm tsam tus Tswv es lawv yuav puas tsuaj zoo li cas no na yom. Raws li tej lus uas peb niam nkauj ntxawm tau hais lawm no na yom. Ces kuv coj peb mus rau Vajtswv txoj lus ua ke rau lub sij hawm no, ces tso tus ntsej muag no, nws lub ntsej muag dev dag ntawm no rau saum no hais tias nws yog ib tug uas muab Vajtswv txoj lus, muab Vajtswv lub npe los dag noj dag haus nyob rau saum YouTube saum no xwb no na. Ces nyob zoo na, nyob zoo na, kuv yuav coj peb los mus rau ntawm uas phau Yaxayas tshooj 51 na yom. Muab cov Vaj Lug Kub uas hais txog cov neeg siab phem no tes hauj lwm es Vajtswv teem tseg cia rau lawv na, es lawv yuav tau sau na. Nej txhob xav, koj txhob xav hais tias cov Vaj Lug Kub no ces lam hais ua dog dig tsis muaj qab hau, nej niam los luag peb niam nkauj ntxawm ua dog dig na yom. Peb niam nkauj ntxawm yog tus tswv kiag lawm na. Yog nej sib tw nrog peb niam nkauj ntxawm ces nej tos saib mus seb nej yuav zoo li cas na. Saib nej yuav zoo li cas os, rau qhov Vajtswv txoj lus yeej hais txog cov neeg siab phem liam hiam li nej lawm os. Liam hiam niag niag vam ntxawg txawj dag thiab liam hiam niag niag uas tsis muaj txawj dag nej lawm na. Nej tes hauj lwm phem cuav qias neeg nej tsis paub na yom, nej tseem los khav hais tias nej yog tau qhov tseeb qhov meej no tab sis nej niaj hnub txob thuam Vajtswv nej twb tsis paub no na. Ces yog li ntawd peb mus rau Vajtswv txoj lus saib Vajtswv txoj lus teem lub txim tuag zoo li cas rau cov neeg siab phem liam hiam na, uas los tawm tsam tus Tswv no na. Nyob rau ntawm phau Yaxayas tshooj 51 nqe 7 na tias, nej cov uas paub txoj kev ncaj ncees, nej cia li mloog kuv hais no na yom. Ces hais rau peb pawg ntseeg Vajtswv hlub peb os, peb yog cov uas paub txoj kev ncaj ncees, txoj kev ncaj ncees yog peb niam nkauj ntxawm thiab peb txiv ntxawm Sis Loob na yom. Ces peb cia li mloog peb niam nkauj ntxawm hais no na. Ces nws thiaj hais tias, cov neeg uas khaws kuv txoj kev cai rau nruab siab, nej tsis txhob ntshai thaum neeg thuam thiab saib tsis taus nej no na. Ces peb yog cov uas khaws Vajtswv txoj kev cai rau nruab siab no na, rau qhov peb yog cov nrog nraim tus Tswv na yom. Tus Tswv hais rau peb tias kom peb tsis txhob ntshai thaum uas cov neeg siab phem liam hiam li niag vam ntxawg txawj dag thiab li niag uas tsis muaj txawj dag nkawd tuaj thuam peb na, thiab nws pab pawg ntawd tuaj thuam peb ces kom peb tsis txhob ntshai no. Tus Tswv hais li ntawd os. Tus Tswv yeej hais li ntawd rau peb ces hnub no peb pom tes hauj lwm uas phem uas nej ua ces peb tsis ntshai li os. Txawm nej yuav ua ntxeev ua ntxi los nyob ntawm nej, txhua nej ua tau li cas ces nej yuav tau sau li ntawd ntag. Ho qhov hnub no peb tawm los ces peb los qhia rau nej na. Peb los qhia rau nej hais tias Vajtswv teem txim li cas rau nej thiab nej yuav raug mus li cas xwb no na. Ces nyob rau ntawm nqe 8 nws tias, vim ntsaum kab rwg yuav noj lawv ib yam li noj tej qub ris tsho, thiab kas yuav noj lawv ib yam li noj tej tawv yaj, tiam sis kuv txoj kev ncaj ncees yuav nyob mus ib txhis, thiab kuv txoj kev cawm dim yuav muaj rau txhua tiam neeg. Os, muaj tseeb lauj. Peb tus Tswv hais tias, vim ntsaum kab rwg yuav noj cov neeg siab phem li vam ntxawg txawj dag thiab tsis muaj txawj dag lawv pab pawg no na. Rau qhov nej yog cov uas los ua phem na, rau qhov nej tes hauj lwm phem nej tseem los sib tuav twv nrog peb niam nkauj ntxawm nrog tus Tswv Nuj Sis Loob thiab no na. Thiab nej tseem los txob thuam, nej tseem los hu tus Tswv tias me nyuam tsaub ib yam li thaum ub nej cov pog koob yawg koob lawv cem Yexus Naxales na, lawv twb cem tias Yexus Naxales yog me nyuam tsaub na ne yom. Ces hnub no nej los ua nej tes hauj lwm phem li nej cov pog koob yawg koob ces nej thiaj los cem peb txiv Nuj Sis Loob tias yog me nyuam tsaub ib yam nkaus no na. Ces yog li ntawd nej yog cov los txob thuam peb niam nkauj ntxawm no yom, tab sis tus Tswv hais tias ntsaum kab rwg yuav noj nej no na. Tus Tswv hais tias ntsaum kab rwg yuav noj nej ib yam li noj tej qub ris tsho no na, thiab kas yuav noj nej ib yam li noj tej tawv yaj ntag no na. Qhia li ntawd rau nej paub na. Ces cov Vaj Lug Kub no ces tus Tswv hais los rau cov neeg siab phem lawm, cov neeg siab phem no na. Tiam sis mas tus Tswv hais rau, nyob rau ntawm nqe 7 los ces tus Tswv hais rau cov uas paub txoj kev ncaj ncees, txoj kev ncaj ncees no ces yog tus Tswv lawm, yog tus Tswv kiag, yog peb niam nkauj ntxawm kiag, rau qhov nws yog Vaj Ntsuj Plig tus dawb huv thiab yog tus ncaj ncees no lawm. Ces peb paub nws lawm ces peb cia li mloog nws hais no na. Thiab peb cia li, peb yog cov uas khaws peb niam nkauj ntxawm lossis txiv Nuj Sis Loob txoj kev cai cia rau nruab siab. Hnub no peb pawg ntseeg no peb thiaj coj Vajtswv txoj kev cai no, peb thiaj tsis mus, hnub Xanpataus ces peb thiaj tsis mus rau ub rau no li nej cov niag nyob hauv lub tshawj ntiaj teb lossis nej cov niag xub qwb cuav li niag vam ntxawg txawj dag thiab niag tsis muaj txawj dag Hmoob pluag Nyab Laj, niaj hnub los tsim YouTube los muab peb niam nkauj ntxawm lub npe los dag noj dag haus no na. Ces yog li ntawd nws thiaj tias nej tsis txhob, tus Tswv thiaj hais tias kom peb tsis txhob ntshai na yom, thaum uas cov neeg siab phem li nej tuaj thuam peb es kom peb tsis txhob ntshai no na. Vim rau qhov ntsaum kab rwg yuav noj nej no na. Ces tus Tswv hais li ntawd no na. Ua Vajtswv tsaug, ces tus Tswv yeej npaj thiab tus Tswv yeej paub hais tias nej yeej yuav mus raug li ntawd, thaum peb raug nej txob thuam no peb tsis txhob txhawj tsis txhob ntshai, ces nej cog tau li cas lawm ces nej yuav tau sau li ntawd lauj. Nej puas paub tias nej cog li cas ces nej yuav tau sau li ntawd na? Nej cog tau li cas ces nej yuav tau sau li ntawd. Nej los hais tej lus phem cuav hais tias peb niam nkauj ntxawm cuav los twb yog nej yog cov niag cuav, nej thiaj sawv los thuam tias peb niam nkauj ntxawm yog tus cuav no na. Rau qhov nej txhais tsis tau Vajtswv txoj lus li peb niam nkauj ntxawm txhais ces nej khib na. Ces yog li ntawd, peb yuav los ntxiv nyob rau ntawm phau Ntawv Nkauj tshooj 37 yom, phau Ntawv Nkauj tshooj 37 nqe 1 saib Vajtswv hais li cas na. Nyob rau ntawm lub ntsiab lus loj ntawm phau Ntawv Nkauj tshooj 37 no mas nws muaj ob pab neeg nyob rau hauv, pab neeg siab phem thiab pab neeg siab zoo no na. Nws hais tias nyob rau ntawm lub ntsiab lus loj no yom, hais tias cov neeg siab phem thiab siab zoo lub neej tom ntej no na. Ces cov neeg siab phem thiab cov neeg siab zoo lub neej tom ntej ntag, peb sib tuav, peb sib twv nrog nej ntag na. Vam Ntxawg Txawj Dag thiab niag Tsim Muaj Txawj Dag, neb tsim neb cov YouTube los neb pab pawg no yom, tau los txob thuam peb no thiab los twv nrog peb niam Nkauj Ntxawm no yom. Ces yog li ntawd Vajtswv hais txog ob pab neeg, cov neeg siab phem thiab cov neeg siab zoo lub neej tom ntej saib zoo li cas na. Ces peb nyeem nyob rau ntawm nqe 1 na, nws tias, tsis txhob nyuaj siab rau tej uas cov neeg siab phem ua, tsis txhob khib rau cov neeg uas ua kev txhaum. Lawv yuav ntsws sai ib yam li tej nyom, lawv yuav tuag sai ib yam li tej nroj tsuag no na. Amees, yeej muaj tseeb na. Ces hnub no tus Tswv thiaj hais rau peb pawg ntseeg hais tias kom peb tsis txhob nyuaj siab rau cov niag neeg siab phem li nej no yom. Ces tsis txhob nyuaj siab rau cov niag neeg siab phem los txob thuam peb niam Nkauj Ntxawm thiab txob thuam peb pawg ntseeg thiab cov niag neeg uas ua txhaum li nej no na. Tus Tswv hais tias, tab sis mas tus Tswv hais nyob rau ntawm nqe 2 tias, nej yuav ntsws sai ib yam li tej nyom no na, rau qhov nej yog cov neeg siab phem ne. Nej yuav ntsws sai li cov nyom thiab nej yuav tuag sai ib yam li tej nroj tsuag no na. Ua peb tus Vajtswv tsaug. Ces peb yeej paub hais tias nej yuav mus zoo li cas. Txawm hnub no nej hais tias peb niam Nkauj Ntxawm cuav npaum ub npaum no los peb yeej paub hais tias nej tes hauj lwm na, nej yuav mus raug puas tsuaj zoo li cas rau li cas lawm no na. Nej hais npaum li cas los nej tab tom ua qhov hmuv nta npuj rov qab los tua nej xwb no na. Ces peb hla los nyob rau ntawm phau Ntawv Nkauj tshooj 37 nqe 13, nqe 13 na, nws hais tias, tiam sis tus Tswv luag cov neeg siab phem plig, rau qhov nws paub hais tias tshuav tsis ntev lawv yuav raug kev puas tsuaj no na. Ces hnub no nej los txob thuam peb niam Nkauj Ntxawm ne, peb tus Tswv thiaj li luag nej plig ne. Tus Tswv thiaj luag cov niag neeg siab phem plig na, cov neeg siab phem ua liam hiam tuaj txob thuam peb niam Nkauj Ntxawm thiab peb txiv Nuj Sis Loob na, tus Tswv luag nej plig thiab. Tus Tswv luag nej plig thiab tus Tswv yeej paub tias tshuav tsis ntev lawm na, nej yuav raug kev puas tsuaj na, nej tsis muaj ib tug tau mus Vajtswv lub teb chaws li no na. Rau qhov nej yog cov sawv los tawm tsam tus Tswv na, nej yuav puas tsuaj thiab nej yuav tuag sai li tej nyom na. Amees. Ces nyob rau ntawm nqe 14 nws tias, cov neeg siab phem rho lawv tej ntaj thiab nta lawv tej hneev nti, tua cov neeg pluag thiab cov txom nyem, hlais cov neeg ncaj ncees no na. Ces hnub no ces Vam Ntxawg Txawj Dag thiab Tsim Muaj Txawj Dag nws pab pawg thiab cov uas los koom tes nrog nws pab pawg tawm tsam peb niam Nkauj Ntxawm na, nej yog cov niag neeg siab phem na, nej los rho nej tej ntaj thiab nta nej tej hneev nti tua cov neeg pluag no ces yog peb pawg ntseeg Vajtswv hlub peb os, thiab cov txom nyem hlais cov neeg ncaj ncees no ces yog peb pawg ntseeg Vajtswv hlub peb ntag no na. Ces nej los muab nej tej ntaj no los tua peb ces nws txhais tau tias nej los txob thuam peb pawg ntseeg Vajtswv hlub peb thiab nej los ua nej tes hauj lwm phem txob thuam peb tua peb ntag no na. Tab sis mas tus Tswv hais li cas na? Tus Tswv hais li cas nyob rau ntawm nqe 15? Tus Tswv hais ntawm no ces rov qab los raug nej tuag tas huv tib si no na. Nyob rau ntawm nqe 15 nws tias, tiam sis lawv tej ntaj yuav rov tua lawv tuag, thiab lawv tej quab hneev nti yuav dam tas. Tus Tswv hais li ntawd lauj, tus Tswv tias txhua yam uas nej tau cog na, txhua yam uas nej tau tuaj ua rau peb niam Nkauj Ntxawm thiab peb pawg ntseeg na, tus Tswv yuav sau muab tig tag nrho rov qab los rau nej mas nej yuav tuag tag, ces yuav tiav raws li peb niam Nkauj Ntxawm hais na. Nej thiab nej tej xeeb leej xeeb ntxwv mas yuav tuag tu noob nrho lawm, vim rau qhov nej yog cov los tawm tsam peb niam Nkauj Ntxawm lawm ne. Ces Vajtswv txoj lus yeej muaj tseeb, ua Vajtswv tsaug. Ces yog li ntawd kuv coj peb los xaus li no thiab qhia li no rau cov niag dab ntxwg nyoog, cov niag tub txib uas txawj dag huab noj huab haus lossis dag noj dag haus nyob rau saum YouTube saum no na. Xa ncaj nraim los rau niag uas Tsim Muaj Txawj Dag thiab Vam Ntxawg Txawj Dag no yom, lossis qhia rau nej pab pawg uas txawj dag uas niaj hnub no los ua dab ntxwg tes hauj lwm los dag noj dag haus siv peb niam Nkauj Ntxawm lub npe los khwv nyiaj nyob rau saum YouTube na. Xa ncaj nraim los rau nej hais tias nej yuav raug puas tsuaj li cas nyob rau hauv Vajtswv txoj lus ntag no na.